Helo, Helen dwi. A heddiw dwi'n edrych yn y fideo yma ar uned 18 Canolradd. Ac yn uned 18, dyn ni'n dysgu sut i ddweud this a that a these a those. Nawr te, dych chi'n gwybod sut i ddweud this a that a these a those yn barod? Enghraifft, beth yw this morning? Y bore yma. Y bore yma, y bore yma, wrth gwrs. Felly, os dyn ni'n disgrifio gwrthrych, time of day, anything, dyn ni'n gallu dweud this book, y llyfr yma. This coffee, y coffi yma. This wine, y gwin yma. That wine, y gwin yna. That coffee, y coffi yna. That book, y llyfr yna. Dim problem. A cariwch ymlaen gyda hynny. Shwt ych chi y bore yma? Shwt ych chi y prynhawn yma? Perffaith. Ond, beth am frawddeg fel? This is a mynediad book. Dyn ni ddim yn dweud this book, y llyfr yma. Dyn ni'n dweud this one, is a mynediad book. A'r gair am this yn y frawddeg yma yw hwn. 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 Gwrandewch. Mae hwn yn llyfr mynediad. Mae hwn yn llyfr sylfaen. Mae hwn yn llyfr canolradd. Mae hwn yn gylchgrawn i bobl sy'n dysgu Cymraeg. Mae hwn yn goffi da. Mae hwn yn win da. All masculine objectives. Ond peidiwch y phoeni os ydych chi ddim yn siŵr masculine, feminine, does dim problem. Ond masculine, hwn. Just triwch. Shwt mae dweud, this is a good book. Mae hwn yn llyfr da. This is a good magazine. Mae hwn yn gylchgrawn da. This is good coffee. Mae hwn yn goffi da. This is good wine. Mae hwn yn win da. So masculine this, hood. Hwn. That's it. Mae llyfr yn wrwaidd, ond mae nofel yn fenywaidd. Nofel is a feminine noun. So, y gair yw hon. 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 Mae hon yn nofel dda. Mae hon yn nofel dda. Mae hon yn ffilm dda. Mae hon yn got dda. Mae hon yn got dda. A chi? This is a good film. Mae hon yn ffilm dda. This is a good novel. Mae hon yn nofel dda. This is a good coat. Mae hon yn got dda. Hwn, gwrwaidd. Ble mae'r ffilm? Hon, benywaidd. Hwn, hon. Da iawn. Okay. Beth am these? Rhain. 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 Fel yr afon rhain.
rhain. Mae'r rhain yn esgidiau du. Mae'r rhain yn esgidiau glas. Mae'r rhain yn esgidiau haf. Mae'r rhain yn esgidiau gaeaf. These are black shoes. Mae'r rhain yn esgidiau du. These are blue shoes. Mae'r rhain yn esgidiau glas. These are summer shoes. Mae'r rhain yn esgidiau haf. These are winter shoes. Mae'r rhain yn esgidiau gaeaf. Hwn. Hon. Rhain. Ond, beth am that? Okay, sorry. Mae llawer o props gyda fi. Hwn. Hwn. Hwnna. Hwnna. Hwn. This one. Hwnna. That one. Hwn. Hwnna. Hwn. Hwnna. A chi? Hwn. Hwnna. Gwrandewch. Mae hwn yn llyfr mynediad. Mae hwnna yn llyfr sylfaen. That's a sylfaen book. Mae hwnna'n llyfr sylfaen. That's a Canolradd book. Mae hwnna yn llyfr Canolradd. Hwn. Hwnna. This. That. Hwn. Hwnna. Hwn. Hwnna. Dych chi'n cofio? This one, feminine. Hon. Hon. Honna. That one. Honna. Honna. This one, feminine. Hon. That one. Honna. Mae hon yn ffilm dda. Mae honna yn ffilm dda hefyd. That's a good film. Mae honna yn ffilm dda. Mae honna yn ffilm dda. That's a good coat. Mae honna yn got dda. Mae hon yn nofel dda. Mae honna yn nofel dda hefyd. That's a good novel. Mae honna yn nofel dda. That's a good film. Mae honna'n ffilm dda. That's a good coat. Mae honna yn got dda. Hwn, hwnna, hon, honna. Dych chi'n cofio these? Rhain. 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 Mae rhain yn esgidiau du. Whoops. Mae rheina yn esgidiau glas. Mae rheina yn esgidiau glas. Mae rheina yn esgidiau glas. A chi? Mae rheina yn esgidiau glas. Those are good films. Mae rheina yn ffilmiau da. Those are good novels.
Mae rheina yn nofelau da. Those are good books. Mae rheina yn nofelau da. Hwn, hwnna. Hon, honna. Rhain, rheina. Mae rhain yn ffilmiau, mae rheina yn llyfrau. Wrth gwrs, edrychwch ar y geiriau yma yn eich llyfrau. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed y geiriau yma drwy'r amser. Hwn, hwnna, hon, honna, rhain, rheina. Nawr, dych chi'n gwybod shwt i ddefnyddio nhw. A dyna ni. Dyna'r fideo ola gen i yn y cwrs canolradd. Achos yn uned 19 mae adolygu, does dim gwaith newydd, ac yn uned 20 mae ymarfer yr arholiad, a does dim gwaith newydd. Felly, diolch am wylio'r fideos o uned 1 i 18 ar y cwrs canolradd, a phob lwc yn dysgu Cymraeg. Hwyl fawr.